Halleluiah. Halleluiah. I tun mana awt onna khat nei lai ni. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin thum vei khat ni thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Hong suaktasak Jesu khut beng awngin pahtawi awng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Nih peuhmah na high five la tukin ne le. Halleluiah. Tuni pen maitai siusak phot in e. Amen. Tunglam pen maitai siusak phot in e guai. Halleluiah. Maitaina zong a mawkmawk hi lo hi. Tuteng pen uapi pen maitai mahmah inah hong lawh ahi ve. Lawmten owazu, owazu pen maitai kei ci se. Maitai nu ka ci. Lungdam ing ei, tuni Topan thupha hong pia inah ama kammalte pulak thei ding ka nuntakna hi takah cidamna hun nuam hong ngahsak Topa tung lungdam ko ing. Tua bek tham lo siate hun hong pia bek tham lo inah tunin hong kikhawm mimal kim zong Topa mimal kim thupha hong pia kiat ta hen. Tuninah Topa maipha i zonna sungah hih mun paninah tunin suaktasa in Topa hong ciahsak ngiat ding hi. I upna bangbang hi a, i up bangbang hi pah hi. Halleluiah. Bangmah hi khol ken ciah na cih leh bangmah hi khol lo pah lel ding hi. Ahi zong tuninah bangmah hi in ciah na cih leh nang a ding bangmah hi pah ding hi. Na upna bangbang nang tungah hong tung ding a, tuninah na up leh tunin Topa in hong lawng thei ding hi na cih leh tunin nang Topa in nang hong lawng thei ding hi. Tunin Pasian kammal pen ki-at ding hi ci-a na up leh nang a ding zong hi pah thei hi. Ahi kei leh tuni pen kei pai mawkmawk hi a cih leh a mawkmawk mah in ciah lel ding hi hang. I up bangbang ei tungah piang ding hi. Halleluiah. A piang ding veve a hoih lamin um ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I upna tungtawnin Pasian Kha Siangtho eite tawh na hong sem ding a. Amen. Tua Kha Siangtho pen bangci a nasepna a kong i honna pen i upna hi. Halleluiah. Tun na upna tungtawnin Topa Kha Siangtho in nang sungah hong hopih henla, hong lawng ngiat henla, na natnate pan hong damsak ngiat ta hen. Na natna mun zong hong kitelsak ngiat ta hen. Tukum i thubulphuh thei lai a guai. Maipha ngah kum. A Lai Siangtho i lon ngah nai na le. Late 84 tang 10 le tang 1-na. Ok, khat vei, khat nih thum, sim phot pan ni. Kuamah dong ngah na lo. Come on, come on. Na en pak vo, na en pak vo, na en pak vo. I thubulphuh pen kimangngilh sawm inah tun tua pen khat vei kinoksok khin ni. Oh, mu ta maw, khat nih thum. A minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina hong pia pa ahi hi. Thumanin a gamta mite tungah Pa in na hoih bangmah sit lo hi. Halleluiah. Maipha ngah kumah tun maipha i ngah na hiam? I up le ngah dih pah lel lai ve. Halleluiah. Maipha ngah nai keng e na cih leh na up leh a ngah nai lo. Tua zong hi pah leuleu. Kei tukum maipha ngah i ngei na cih leh tua zong nangmah a ngaipha ngah hi ziau. Halleluiah. Na kammal pen vanglian mahmah a, kei tukum pen kamsia deuh i ngei, maipha ngah kei ngei na cih leh bel tua mah tawh tonton ding hang a. Ahi zong tun kei tukum pen maipha ngah i ngei na ci a, bangmah lametna, bangmah khut tungbulna a om nai kei phial dong a, na lungsim limlim in, na ngaihsutna limin kei pen maipha ngah hi ngei i cih limlim pen tuninah a langtan zawh nai pah hi. Maipha ngah loh theih nading khempeuh a lang pen zawhsa hi pah hi. Halleluiah. Tuni pulak ni, maipha ngah nu, maipha ngah pa in a ci aw le. Maipha ngahpa ka hi hi. Halleluiah. Khat vei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Khat vei lai. Maipha ngahpa ka hi hi. Amen. Maipha ngah khempeuh khut beng awng ziahziah ni. Halleluiah. Woo! Tuni-in ah Sunem numeinu i nuntakna sung panin ah hong gen nuam ing. Tua pen koi ah kimu thei hiam cih leh Kumpite nihna a lian 4 a neu 8 pan 37 le Kumpite nihna a lian 8 a neu 1 pan 6na tua sung tengah ama nuntakna kimu thei a. Tua sung panin ah tuni a dingin ah a gawngsin ding, i thulu dingin ah kong koih nop hiam cih leh Pasian maipha i ngah theih nang mun bawl ni. Halleluiah. Khat vei ci ni, Pasian maipha i ngah theih nang mun bawl ni. A Lai Siangtho sim ni ne. Khat, nih, thum. Eite kiangah amah hong pai peuhpeuh ciangin a tun theih nadingin innkhum zangah kawm a nei inndei neu khat bawlin tua sungah ama adingin lupna khat, sabuai khat, lutphah khat le meivak khat koihsak ni, a ci hi. Khat vei hi kha le Lai Siangtho ei adingin a laina khutbetna tawh awngin pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tunin Pasian maipha i muh theih nadingin ah mun bawl ni. Amen. Mun a cihte bang hi tam? Sunem numeinun ama inn sungah khan siangtho khat na bawlsak hi. I pumpi pen Pasian tenna, Kha Siangtho tenna inn hi. I inn sungah Pasian ading khan bangzah en i nei a, Pasian ading khan i piak ngei hiam cih tawh kikum ding hi a tuni-in ah. A neu 8 panin ah i deihna mun dandan simsuk in ah kikum khawm ding hi hang. A neu 8na simsuk hi leng. Ni khat Sunem ah Elisha paisuak a, tua lai-ah a hau numei khat tengin tua nu in an ne dingin amah a sam hi. Tua ahih ciangin amah in tua lam a nawk peuhpeuh ciangin an ne dingin tua lai-ah a bang zel hi. Hih takah Elisha in zin tun nang ahih kei leh an khing ang va ngen kawikawi hi lo hi. Hih takah singtangvak nute pate in thei ding hi hang. Singtangvakte in ah, "Kan lo then thei ang em?" cihte pawl maw taw. An khing na ne na vua ci-a a va nget kawikawi dan hi lo hih takah. Hih Sunem numeinun pen Elisha pen Pasian mipa ahih lam zong a thei hi lo. Elisha in zong Sunem numeinu kiangah kong kivah an na nei na vua a ci zong hi lo. Ahi zong ama lungsim sung pana a migitna tawh tua mipa pen sam in ah an pia hi. Tua kipan pen tua mipa, Pasian mipa pen tua sungah pai zelzel hi. Jesu hun lai-in ah, Jesu in ah na lamdang tampi tak bawl a, cina tampi tak damsak hi. I et tak ciangin ah, ut lopi in ah, zandelin kaigawpin a damsak hi ci om lo a. Topa hong damsak in ci-a a awngawng a, a samsamte bek a damna a ngah hi. Pasian maipha i ngah theih nadingin tuni-in ah i sap a kul hi. Halleluiah. Na inn sungah a bang dingin na sam ngei hiam? Lungsim khempeuh tawh na sam ngei hiam? Abraham in ah Piancil a lian 18na sungah vantung mite na samin aman na ehkhanin an na huan hi. Samaria, Lungdamna Johan a lian 4na sungah Samaria mipite in ah, Samaria khuapite in ah Jesu amau inn ah, amau khua a tam nadingin na kun hi. Jesu hong tam pah hi. Emau khua lam a zuan mi nihte in ah bangci Jesu kiangah, "Tuzan hih hong tam in," ci na khoh hi. A khoh tak ciang Jesu hong tam pah hi. Lunggulh luat mahmahna tawh Jesu singdawn pana a na pang Zekhe kiangah Jesu in bangci, a lunglut nuamna thei ahih manin ah, "Zekhe aw, hong kumsuk in, tuzan na inn ah kong tam ding hi," a ci hi. A sam mite kiangah a bang a giak Topa hi. Halleluiah. A lunglut mahmahte kiangah a bang a giak i Topa hi. I lunglut ding, i sap ding ei tavuan hi. Halleluiah. A neu 9-na en suk ni. Tua ciangin tua numei in a pasal kiangah, tu-in en in, hih lai mun hong nawk tawntungpa pen Pasian mi siangtho hi ci-in ka thei hi. Halleluiah. A tungin ah aman Pasian mi siangtho ahih lam a thei a, an a vak, a kei a sam hi lo hi. Ahi zongin ah tua Pasian mipa a pai zelzel tak ciangin ah a theihna khang hi. Amen. Tapidaw i nuntakna sungah kikhawm pai zel, ciah zel, i theihna lah a khang lo cihte hi lo ding hang a. Tuni-in ah Topa tawh i kizopna ah, thu i ngetna ah, i theihna, Pasian i theih semsemna, i tel semsemna a khang semsem ding thupi hi. Halleluiah. Topa pen a bangci mi a, amah a bangci pianzia hiam cih pen kikhawm semsem, tapidaw nuntakna i kum tam semsem, ai pen lungtom semsem, mi mawhna maisak lo semsem cihte hi lo ding a, tuni-in ah i kup, tapidaw nuntak khang semsem, Jesu i theihna tel sem, i theihna tel sem, khang semsem, mi mawhna maisak semsem, lungduai semsem ding. Tua in Topa'n thupha pia ta hen. Samaria numeinu in ah tuikhuk kiangah Jesu tawh kiho hi. A kiho tak ciang a Jesu a theihna khang semsem hi amah pen. A tungin ah, a muh tungin ah, aman Jesu pen kua mu? Jew mite khat bekin mu lel hi. Hong kiho ho, hong kiho ho tak ciangin ah bangin mu? Siapa aw hong ci hi. A muhna khangto hi. Kiho po, kiho toto, kiho toto. Tua khit tak ciang bang ci? Kamsangpa in hong mu to leuleu hi. Kiho to lo, kiho toto leu. A tawpna Khrist in hong mu a, amah hong suakta ziau hi. Halleluiah. I tapidaw nuntakna tua ding ahi ve. Khangto semsem, heh semsem cih bang hi lo ding a, suakta semsem hi ding hi hang. Jesu pen mu semsem ding hi hang. Lungduai semsem ding hi hang. Halleluiah. Topa in ah i tapidaw nuntakna sungah amah i theihna ah kong theitel nuam hi, a thuk zaw zai zaw in na lungtang kisai sia hong thei sem nuam ing ci-in la i sak mah bangin Topa a theih zawk semsemna lamah khangto ding hang a, mite itna semsem lamah khangto ding hang a, kuamah, kuamah, kuamah gensiat lamah khangto lo ding hang a, tuate khempeuh i tapidaw nuntakna a bei semsem ding hi hang a, tu i tapidaw nuntakna sungah Topa a thei zaw semsem, mawhna a maisak semsem. Halleluiah. Mi a it semsem, mi a huai zo semsem ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A neu 10-na en suk ni. Tuni a i thei bulphuhpi hi. Eite kiangah amah hong pai peuh ciangin a tun theih nadingin innkhum zangah kawm a nei inndei neu khat bawl in, bawl in tua sungah amah adingin lupna khat, sabuai khat, tutphah khat le meivak khat koihsak ni a ci hi. Tua pen kua kiangah a gen? A pasal kiangah a gen hi. Hih nu in ah Pasian mipa tawh a kikholhna, a kikholhna pen sun kima hong pai a, a inn ah an tawmvei ne a, nai khat sung kikhawl in tua tak ciangah a paikhiat ziau pen aman hawmthawh hi ta hi. Khat veivei ciang antang thungen khawng pai, nai khat sung khawng persuasive kibawl leh sau tak ei ci a, ci ci bang hi lo ding hang a. Hih nu in ah Pasian mipa sun kima hong pai a, an ne ziau a, nai khat sung bek a khawl ziau pen aman hawmthawh luai ta. Bang hang hiam cih leh Pasian mi siangtho pa i cih tel, amah tawh kiho nuam, nuamsa lua. Tuate bangci, a lungsim sungah bangci, hih pa ka inn ah hong tam lo uh sing maw? Lunggulhna nei hi ve. Topa in hong lawng ta hen. A lunggulhna in bangci, a pasal kiangah Pasian mipa hong pai peuhpeuh ciang inn ah hong tam a, a tun theih nadingin ah mun khat bawlsak ni hi mawk ta hi ve. Halleluiah. Tuni Topa adingin nang bang mun na bawlsak ni hiam? Na inn sungah khan tampi tak om kha ding hi. Na thungetna lum dingin na bawl ngei hiam? I nuntakna sungah nai 20 na lai ni hun nei hang a, tuate khan khat tan tuah ni ci leng nai khat bek e i hun e. Topa adingin ah bawl ni na kici ngei hiam? Itna khang semsem leh, Topa i telsak semsem leh. Biakinn ah i paina zong inn khan khat a bawl mah hi hang. Home cell i paina zong mawk tuat kei in, time pass maimai, a ngeina maimai a pai ding kituat kei in, inn khan khat a bawl in kituat in. Topa dingin. Monday thunget na paina, inn khan khat a bawl in kituat in. Saturday thunget na paina, inn khan khat a bawl in kituat in. Zingsang nai 4 lakang panin a hun biakinn kihong a, tua na paina inn khan khat a bawl hi teh. Halleluiah. Tuni tua bang a bawl kim ding Topa'n thupha pia ta hen. Hih Sunem numeinu in nidanga sun kima pai zela ahi pen, tua pen aman hawmthawh in a inn tungah inn khan khat ama ding bawlsak. I Pasian biakpiakna a ngeina banga biakpiaknate hi lo hanga, tuni-in ah sialpi lo kuana a kuante hi lo ding hanga, a ngeina hong tung tak cianga biakpiaknate hi lo a, a thuk zaw khatah i paina zong bangci inn, Pasian a dingah inn a bawlsak khat mah hi hang. Tuni-in biakpiakna Nipi ni hong tung e ci-a a ngeite bang hong tung ta ciangah a pai ziaute i hih leh bel a ngei bangbang lel ding, bangmah kilamdang lo ding. Ahi zong a tuam deuh khat, a lamdang deuh khat, lawpna thak khat, tua khat tawh na paina pen nang a dingah, tuni a dingah inn khat, Pasian a dingah room khat a bawlsak suak na hih ciangah, tua sungah Pasian lungkim mahmah ding hi. Halleluiah. Tuni nang e leh bang na bawlsak hiam? I Topa na it a, Topa a dingah, Topa maipha na ngah theih nadingin bang na bawl hiam? A pai menmen hi a, ahih kei leh tuni Topa maipha ngah taktak ni ngei, tua dingah a pai hi ngei ci-a khentatna tawh i pai leh tua pen a room khat a bawlsak hi a, tua zong ngah pah ding hi hang. Halleluiah. A pai menmente, ahih kei leh sialpi lo kuana kuante hi nawn lo hanga, hi nawn lo dinga tuni-in ah Topa itna taktak, lunggulhna taktak, dangtakna taktak leh Topa kiang pan hong pai ding damna, hauhna, lungnopna a lunggulh taktak a paite tungah Topa tua mun sungah om hi vaw. Amen. Topa nong telsak ta hen. A neu 11 le 12 en suk ni. Ni khat amah tua lai-ah hong pai-in inn gei sungah lutin tua lai-ah tawlnga hi. Tua ciangin amah in nasempa Gehazi kiangah, "Hih Sunem mi sam in," a ci hi. Amah in tua numei sam a, tua numei a sap ciangin ama mai-ah tua nu hong ding hi. Hih mun takah sun kimin ah, sun an ne-a a pai a, a ciah zel hun lai-in ah Gehazi kisawl nai lo hi. Amen. Sun an ne-a pai zel, ahih kei leh ciah zel, tua mun panin ah Gehazi Sunem numeinu a sam dingin a kisawl nai lo hi. I thungetna, an nek thunget ciangciang tawh bel Gehazi hong kisawl nai lo ding hi. Nitak thunget, zingsang tho a thunget cih ciangciang tawh Gehazi hong kisawl nai lo pai ding hi. Koi pan hong kisawl pan? A inn khan dei tung pan kisawl pan ei ve. Halleluiah. Tuni Topa aw nem i zak theih nadingin inn dei limci mahmah khat na bawl kul hi. Tua mun bek panin Gehazi kisawl pan hi ven. A pongman a pai a, hih ci pai a ciah zel maimai tawh Topa Gehazi kisam kisawl lo ding hi. Tun lunggulhna lianpi, dangtakna lianpi tawh a neite i nuntakna sungah Gehazi kisawl ding hi. Topa maipha na ngah theih nadingin tuni-in ah zingsang nai 4 leng a pho a, hua takah na paina pen Topan Gehazi a kisawn nading mun a zuanzuan na hi ta ve. Gehazi a kisawn nadinga mun a piakpiak na hi ta ve. Halleluiah. Tua hi ciang tuni-in ah Topa awnem i zak theih nadingin a pongman dan tawh bel Topa awnem kizang nawn lo ding hi. A ngeite banga pai mianmian tawh bel Topa awnem kizang lo ding hi. Tua Gehazi in tua Sunem numeinu a sap bang thupha pen nuamah a samsak hi ven. Tua pen Pasian awnem ahi ve. Pasian awnem i zak theih nangin amah tawh i hun nai bangzah, ni khatin hun nang nai bangzah nei, nai 10 in na nai lei, tua na hun sungah nai 1 ama ding na khenkhiatna sung panin nang hong kisam ding i pan ahi ve. Topa hun pia lopi a, Topa aw za ngei mahmah keng cih pen a piang thei lo e. Tun Topa aw i zak theih nadingin, Topa i aw i zak theih nadingin ah Gehazi a kisapna, hong kisawl nading mun, inn dei khat, inn dei tungnung a bawl kul hi. Tua inn dei tungnung bek panin Gehazi a samin kisawl hi. Pasian maipha i muh theih nadingin i hun Topa ding nai bangzah i pia hiam? Tua sung panin Topa awnem kiza thei pan ahi. Halleluiah. Sialpi lo kuan tawh bel Topa awnem kiza lo ding. Nitak lup thunget, zingsang thunget, sun an nek thunget cihte bel Topa, tuate Topa awnem kiza thei lo, kiza lo ding hi. A tuam deuh khat a, a tattat a, Sunem numeinu in ah inn dei tungnung a khan tuam khat a bawlna mun panin ah Topa awnem paisuk hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Zekhe nunga conference ah Sia Pau Khai in a gen, na matai in mite lakah ding ci lo a, theithek tungah ding, theithek tungah na tu hi ci. Jesu in mite lak pan Zekhe hong pai aw ci hi lo a, theithek tung a omna pan hong pai aw ci hi mawk hi. Zingsang khawng nai 9, 9 khawng lulup a tua khum pan a Topa in hong sam khel lo ding hi. Matai ding zingsang tho pai a, hua takah biakinn mun thakah pai a, tua sung pan a Topa in hong kum aw, na inn ah kong bang ding a ci thei ding hi pan hi. Na theithek tung koi ding hi diam? Tu dong challenge nuam ing. Luplupna khawng tawh, pongman a pai menmenna khawng tawh na inn ah kong tang ding hi cih pen om khol lo ding hi. Matai a, tho pai a, theithek tungah a tut tak ciangin a theithek tung pana a sam hi pan hi. Mi lak pana, mi tawh kibatna mun pana a sam hi lo hi. Mi tawh kibang loh deuhna pana a sam hi. Topa maipha i muh mawk leh a ngeite bang hi lo, mite bat bang hi lo, mite biak bang hi lo, mite zon bang hi lo, a tuam deuh khat a na biak a na zon leh tua mun pana Topa awnem kisa pan ding hi. Halleluiah. Inn dei tungnung panin Elisha in Gehazi sawl a, Sunem numeinu samsak hi. Bang kisam na hiam? Kua ding hih zahta na gim bang pia hihsak ding ka hi vuam? Kumpipa kiang ahi a, galkap upa kiang ahi, kong gensak ding uh bang deih na hiam? Tua nun, kei ka mipite lak om ing, bangmah kisam keng, ci ziau. Ahi zongin ah Elisha in, hih nu, hihte innkuan bang kisam, va en in, a cih tak ciangin ah Gehazi in, hihte in ta nei lo a, a pasal zong teek mahmah ta hi, a cih tak ciangin Pasian mipa in bang ci? A hun a tun ciangin tapa khat na tawi ding hi. Topa in tapa pia hi. A tapa a ngah nadingin koi pan kipan? Thupha tapa khat ngah hi. Ihmut muanna tawh tapa pai lo hi. A ngeite banga hihna tawh tapa pai lo hi. A tapa ngah nading thupha koi pan kipan? Inn dei tungnung pan kipan hi. Tuni thupha deih maw, maipha deih maw, a tuam deuh khat i bawl kul a, tua pana thupha kipai ni fai maw? Hih Sunem numeinu tapa a ngahna a bulpi koi pan? Inn dei tungnung a bawlna pan hi. Pasian mipa ding India i tungnung bawl in, tua pana a pai aw nem tawh tapa a ngah hi zen ve. A tapa ngakna koi pan kipan? India i tungnung pan kipan hi. Tun nang India na bawl nai hiam? Inn a kiding, innkuan a ding India i bawl nai hiam? I tate a dingin, i sanggamte a dingin, i tute a dingin, i pasal a dingin, i zi a dingin, a pianthak nangin, hotkhiatna ngah dingin India i bawl nai hiam? India i pana hong luangkhia aw nem tungtawna tapa a ngah hi. A tapa ngahna koi pan kipan? India i tungnung pan kipan hi. Thupi hi sanggamte tuni-in ah. India i bawlna pen thupi hi. Gen suk ni, a tapa hong gol to hi. Kawl Lai Siangtho sungah a nu nawi a tawh a kikhen khit ciang ci-in ah, a dangte bel a gol ciang bek kici. A kum bel kigen kei. Hong gol ciangin ah ni khat a pa kiangah an late lakah pai hi. Tua ciangin amah in a pa kiangah, "Aw, ka lutang, ka lutang," a ci hi. A pa in a nasempa kiangah, "A nu kiangah va pua in," a ci hi. Amah in domin a nu kiangah a paipih ciangin a ang sungah sun dong naupang tawi a, tua ciangin a si hi. A ta it huai mahmah panpan ding. A nawitui tawh kikhen ta. Innkuan sungah ta khat om, ta nopci mahmah ding kipan. Bek tham lo a, an lak kuan hi lailai ve. An late kiangah a ci lai ciangah, tuk tung ding, an la ding, lungdam mahmah ding cih kawmkal ah haksatna hong tung keu. Bangzah takin thuak hak ding. Zong kilungdam man nai lo a, ci kha ding hi. Tua mah tak lakin Pasian in phal hi ding ve, a ta hong si. Ahi zong hih tungtawnin ah, hih na haksatna pen, hih numeinu in ah koi danin ah aman na pua hiam cih pen hong thupi kik hi. Halleluiah. A neu 21na en suk leng. 21na, 23na, 26na sung en suk leng. Tua tangah, tua bangin a ta hong si tak ciangin ah, tua nupinu koi a pai hiam? A veng a pam kiang, "Ka ta si ei, hong hun vo," ci awng baba hi a. A kei a ekhan a koih ziau hi a. Tuni hih bang haksatna, lunglenna, tampi a tuah laitakin, hih nu koi a pai? A inn dei tungnung a pai to vaw. Halleluiah. Inn dei tungnung cih bang thungetna hi. Na haksat hunin nang koi tai na hiam? Facebook a tai na hiam? Na veng na pam kiang tai na hiam? Thupi hi. I heh hunin koi a pai? Inn dei tungah pai hi a, ahih kei leh mi zaka, mite kiangah tua nu tua pan tua cia i pulawt hiam? Tunin i heh ni, i thangpai ni, i dah ni, i kah ni, i tuahsiat ni-in i tun nading pen inn dei tungnung hi ta hen. Topa in hong telsiamsak ta hen. A nihna, hih nu'n, a khatna, hih nu'n a haksat tak ciangin ah, a haksatna inn dei tungnungah tunpih hi. A nihna ah, hih hangin ah a pasal themkhat zong mawhsak lo hi. Tun bel hih lamah om nawn kei. Inn lam khawng ahih leh naupangte khat a cial uh na khat na leh ka cimah sun thapai na, na vakvak uh. Na mainte ka cih limlum cin vakvak, vak khat kilo cin na lo ding hi ven. Kingawhsakna tam e. Tun zong kimawhsak lai khawng om kha mai ni. Innkuan sungah bang lo khat i tuah tak ciangin na tua cih hang ahi ve, na tua cih hang ahi ve. Tam lua e. Ahi zong hih nu'n bang ci? A pasal kiangah, Pasian mipa kiangah pai-in nawhtakin kong ciah theih nadingin la khat le silate khat hong vaihawmsak in, a cih tak ciang na pasal in bang ci? Bang hangin tuni ama kiang pai ding na hi hiam? Khadet ni ahi a, Sabbath ni ahi zongin hi lo hi, a cih ciangin amah in bang ci? hong hoih nading hi ci ziau lel hi. Mawhsak tengteng a hong hoih nading hi ci lel hi mawk. Thu khat la khat, thusia khat la khat, thusia khat i tuah tak ciangin kuamah mawhsak loh nadingin Topa aw, ka kam hong kempit in, ci ngiatin thu ngen ni. Topa in hong telsak ta hen. I nu i pa kipan, i sung i pu a kipan, i siate i makaite kipan, i nasep pi lam na gualte kipan, kuamah mah mawhsak kei ni. Koi tak a tunpih ding? Inn buk neu ah, inn khan dei tungah tunpih a, hong hoih nading hi, cih hiuhiau san ding hi. Mite mawhsaksakna tawh i piahtana pen veng lo ding hi. Topa in hong telsak ta hen. Gehazi kiang pai ciangin ah, Gehazi in a nasempa na sawl ziau. A nasempa in bang ci, na dam uh hiam? Dam ung, hi lai ve. Tunin hih nu in ah a tapa pen ama kam pan a si hi cih peuhmah kam khat zong pulak lo hi. Tua thupi hi, ute naute. Thusia lasia kawmkal ah, haksatna kawmkal ah om hi hang. Dena kong cih, tu ciangciang maipha i ngah kei zongin maipha ngah pa hing na cihna pen a si hi na cih lohna hi. Na kam panin ka tapa si hi na cih ding, a cih ding pen amah ut dek lo hi. Hoihna in teh hoih hi, hoih hi ci lel hi. A yang a ci ni a hoihna hoih dek lo hi. Hoih hi a ci a bang ci, a tapa si hi ven. A yang man bang ci, si hi cih peuhmah kam pan pusuaksak lo hi. Pusuak mawk le ama kam pan a pai pen vang nei ci a tua tawh dawimangpa'n aw si mai ci a ti pat piuh ding hi ven. I kam pan a pai pen vang nei hi. Mi khawng gensak in, a sia gen kei ni, a hoih lo gen kei ni. A hoih bekbek Topa in hong pulaksak ta hen. A hoih bekbek a pulak manin, a pulakna tungtawnin hing kik hi. Halleluiah. A neu 22-ah pai kik hi leng, hih takah thu khat om in ah, tua ciangin amah in la van vawhin a nasempa kiangah, gan nawh in, kong gen kei nak leh kei a dingin a paikhiamsak kei in, a ci hi. I tapidaw nuntakna sungah a kungzuana i paina tangtaka pai a i khawl loh ding thupi hi. Hih nu in a paikhiam lo a, a tun ma dong tangtakin tai hi. Halleluiah. Mi khat i muk le kam, mi khat i tong le zia, a hek dan, muhdahna, et theih lohna khawng tawh na kikhop khawng tun nian nuat kei inla khawl ken, pai in. Khat veivei ei kikhop khawng pen mi tung khawng kinga in, tuate tung khawng tawh kinga a, kikhawl bik pek thei hi. Tuni khawl kei ni lawmte, i khawl le siatna in hong lap ding hi. A nawhtai kul hi ven, i Sunem numeinu. Nawhtai kei le hutakah sia lawtai hi ven. Siatna lam luat lo hi ven. Tua ahih man bang ci a man, khawl in kong cih kei nak leh na paikhiam kei in, tangtaka nawhtai hi. A nawhtai ding Topa thupha pia ta hen. A khawl dangdang khawng na tuni Topa in thupha pia la, hong dingsak kei la, hong paisak kik ta hen. Zingsang thunget khawng tu a khawl khawng lam na tun pai kik ta un. Na khawlkhawl uh leh siatna hong lap ding hi. Hangsan takin hong gen ing. A neu 37, 36, 37na paisuk ni. Tua tak ciangin ah, hih nu in ah Pasian mipa kiangah a khephungah hong bok lian a, Pasian mipa in ah kiangah ama lungkhamna teng hong pulak tak ciangin, Pasian mipa in bang ci, a nasempa Gehazi kiangah, ka ciangkhut la inla va pai in, ci ziau mawk. Ahi zongin hih nu i lungsim pen ama ciangkhut, ama nasem tawh a lungkim nu hi lo a, a Gehazi mahmah ama kut ah a pai ngiat ding kal venvan hi vaw. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Ama thuphate khawng tawh a lungkim maimaite hi lo ding a, tuni-in ama ompihna bek tawh a lungkim ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua tak ciang Gehazi hong pai-in a inn sungah hong tum a, tua a misipa, a misipa a tungah hong bok in ah, a misipa a ci themkhat hong lum hi. Tua tak ciang hong tuaksuk kikin a inn sung teng hong kileh in, tua tak ciang khatvei hong kahto le hong bok leuleu in, tua tak ciang ah a misipa pen sagih vei hong hatchei in, tua tak ciang a mit hong vakin hong nungta mawk hi. Halleluiah. Tua ciangin amah in bang ci, Gehazi samin, Sunem numei samin a ci hi. Tua ciangin amah in tua nu a sam hi. Tua nu ama kiangah hong pai ciangin amah in, na tapa la in a ci hi. Tua nu in, tua nu hong pai-in ama khe ah pukin leilakah a kun hi. Tua ciangin a tapa la-in a paikhia hi. Hih munah hih nu tapa a hinna mun koitak hong hi leuleu? Inn dei tungnung mah pana a tapa hong hing hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. A tapa a lut tumpi lai-in a si tawh lut tumpi a, ahi zong a pusuak kik tak ciangin a nungta in pusuakpih hi. Halleluiah. Oh! Lungkhamna haksatna nei mah ni teh, na lungkhamna haksatna pi tawh Topa khephung ah pai inla, biakinn ah pai inla, thu ngen in, amah tawh hun la in, na pusuak kik tak ciang lungdamna, lungnopna, hai, suahtakna tawh pusuak ding hi teh. Hih tapa a hinna koi mun pan hong pai? Inn dei sung panin ah a hingsa in ciahpih kik hi. Tunin na lungkham hiam? Genthei na kisa hiam? Na nasa kisa hiam? Mun dang a pai ken. Inn dei bawl in a tua tak a pai in. Na lametna bei hiam? Lametna thak tawh Topa in hong ciahpih kik ding hi, inn dei sung panin. A si na tapa, a si na tapa inn dei sung panin Topa in a hingin ciahpih kik hi ve vaw. Bang Satan inn dei bawl tham tunin i nuntakna sungah? Hih inn dei sung panin na lamtang tampi tak hong piang mawk hi ve. A tapa, ta nei lo nu pan, ta nei nu ahihna koi pan? Inn dei sung pan. A lungkham haksatna teng a vekna inn dei sungah koih. Kilcip. Tapa si nu ahihna pan, tapa hing kik nu a ngahna inn dei sung mah pan hong kipansuk kik leuleu hi. Na khempeuh inn dei sung pan hi mawk hi. Tuni thupi maw thupi lo inn dei bawl ding? Thupi sa nai lo maw lawmte? Ei bel ihmu hiuhiau lai mah hi hang. Gutate in hong bululu a ihmu thei lo pen hong pai vo ci te leng kuamah hong pai lo, ihmu hiuhiau thei lai. Khang lo ni. Inn kong biang gutate hong tung ta, ihmu hiuhiau lai ci khawng. A neu pen pen, a teek pen dongah. I khan lo kei le amah hong guksak mang dih ven. A susia ding pang pai ven. A gu ding pang pai ven. Phang i mumu lai. Tho ve vua. Topa a na khempeuh upper room, innkhan dei tungnung panin sem hi hi. A lian 8 paisuk ni. A lian 8 sim leng. Tu-in Elisha in a tapa a hin kiksak numei kiangah, ding in, na innkuan tawh kihemkhia inla, na hih theihna peuhpeuh ah pem in. Bang hang hiam cih leh Topa in kialpi khat tungsak ding a, gam sungah tua kialpi kum 7 sung hong tung ding hi. A lian 8 tak ciangin ah hih nu a sapna hong kilamdang lian hi. A lian 4 lai sungin ah mihaunu, ahih kei leh Sunem numeinu hi a, ahi zongah hih mun panin ah grace upon grace, hehpihna tungah a kithuap sawn hehpihna a san ding tak ciang bel a min pen hong kilaih kik in ah bang, Sunem nu peuhmah hih munah hong kici nawn lo hi. Bang hong kici? A tapa a hin kiksak numei. Wow. A tapa a hin kiksak numei tawh hong kici hi. Nidangin zu dawndawn khasinu paipai hi mah ni, ahi zongin tu-in ah Middle East lama missionary kuan cih khawng hong hi ziau ding hi. Halleluiah. Tu laitakin gym paipai na hi hangin, nidang ciangin ah Middle East lama missionary khauh pai mahmah, kum 1 sung kum 2 sung a pai ziahziah tanute tapate hi ngiat ding hi teh. Nidangin sanggamnu vannu bang ZBC mah Tulsa pawlpi ah a thau nih neih thu a sim makai ciang bek tawh kithei a, ahi zong tu-in bang ci, Egypt gama missionary kuannu cih tawh kithei in ah, tua tungtawn ah bang ci, Pasian lungdam lua mahmah ciangin letsong khat pia biau. Zengno. Mite muhna a kikhel tak ciangin a thuap sawn, a kisuang sawn thupha a ngah. Tua a ngah theih nadingin a lian 4 a a kisapna tawh kisam nawn lo. Bang tawh kisam? A tapa a hin kiksak numei tawh kisam ta. Ahi hang, hih banga a tapa a hin kiksak numei a kicih theih nadingin a thuaknate thudeu lo hi. A tapa a hin kiksak numei tawh bek Pasian in thupha pia nuam hi. Bang hang hiam cih leh kumpipa i lunglut pen Elisha i nasepna lamdangte hi a, a zenzen in ah Sunem numeinu cih tawh hih bangin pai kik leh, tua khua sunga numei khempeuh Sunem numei ahi cianga lamdang lo. Mite biak dana na biak maimai leh lamdang lo. Tua tawh thupha kiang a zo lo ding. Sialpi lo kuan a pai miaimiai tawh, tua tawh i min kikhek zo lo ding. Pasian in thupha a piak nopte bang ci, kumpipa i siavuansa pen Elisha i nasepna la lamdangte hi cianga a na lamdang bawl pen nu tungah a pia nuam hi a, Sunem numeinu a nung mai lai-a Sunem numeinu cih ciang tawh leh mi khempeuh Sunem numeinu hi. Tua khuapi sunga, tua Sunem khua sunga numei khempeuh Sunem numeinu hi. Tua tawh kipia thei lo. Nambat khat. Ta nei khempeuh ci ni. Tang nei mah hi, aman a ta neihna koi pan? Inn nei tungnung pan tang nei hi. Ta nei khempeuh ci leh tua khua sungah ta nei tam mahmah ding hi. Sunem nupi ta nei ci leh zong kipia thei nai lo lai hi. Nambat nih. Ahi zongin bang, a tapa a kihingsak numei tawh hong kikhoh kik lian ahi ve tuni. Sunem numeinun a tapa a sih lai-in hih ciang dong mu lo ding hi. Tu laitakin na sihsak khat om kha thei ding a, na lunglenna khat om kha thei ding a, hiang hua gal dong mu lecin hih tungtawna pen double blessing pen tua tawh tunin Topa tungah khut beng a beng zongte tunin Topa hong hisak ta hen. A tapa a sih lai-in hih kumpi in ah a pai kik ding Mu zo lo hi. Ahi zong a mu zo lo hang a mu khat om hi. A mu khat pan na gelsak khin hi ven. Tua leh hih tapa hingkiksak numei a kicih theih nadingin koi panin tua thu piang hi leuleu, kan kik leuleu. Inn dei tungnung mah hong kik leuleu hi. Inn dei tungnung. Inn dei tungnung pan tapa ngah a, a tapa si ciang inn dei tungnung mah pai a, a tapa kihingsak nu a min a ngah theih nadingin inn dei tungnung mah panin a tapa hingkik hi. Tua mah kho kikin tuni a hih munah thupha kipia kik hi maw. Tuni in Topa in ah hih Sunem numeinu tangin teci hong pang ding hi leng, ahih kei leh hih Sunem numeinu hih munah hong pai-in eite lakah teci hong pangin tha hong pia ding hi leh, bangin hong hanthawn den tam? Ama tangin teci hong pangsak hi leng, Pasian mipa dingin ka bawlsak uh innkhan dei pen ko a dingin manpha taktak hi, ci-in lungdam ko ding hi. Tuni a manphat lam i tel ta hiam, sanggamte? I tel leh e, en tun bang kalsuan ding hiam? Tunin tha hong pia nuam ing. Zingsang sima Pasian a dinga room a bawl a, ihmu suak pipi a mumang tai-a a paite, ni khat ni ciang na ciamteh un. Topa'n teci panna hong neisak teitei ding hi. Thadah kei in, lungkia kei in. Tu-in na telpak loh hangin Topa'n geelna lianpi tak nei hi. Tuate mu kawmsa in tuni-in ah zingsang simin lawp mahmahna tawh tho in, pai in, Topa ding inn khat lam in. A pai nai lote hong challenge ing. Nidang ciang i tanu i tapate White House sung khawng, Harvard University khawngah a kah ding i utna, leitung bup level in Pasian thu lungdamna thu tawh a lumlet ding i kam tawh pulaklak hi hang. Tua dingin nang a pian theih nadingin bang lam na hiam? Tuni kipan ding hiam? Khentatna na nei in. Khentatna na neih ciang nang kia in khentat a, nang kia mah na tutsuk leh na lawp loh ni tak ciangin cancel ding baihlam mahmah hi. Ahi zongin tua kipanin sem ta ning ei, tho in biakinn ah pai ta ning ei, ci-a mipi mai-ah paikhia na dinna, na pai kalsuanna pen na lawp loh ni tak cianga tua in nang hong tawsawn ding hi. Tunin Pasian maipha i muh theih nading mun koi ah bawl ding hiam? Na ngaihsun in. A nuai-a lim hong laksin. Sim ding hi a thulu. Address na ciamteh a vo takah. Ni khat ni tak ciang hih na mitkha na mu ding a, hih tungtawnin teci panna lianpi Topa na musak ta ding hi. Tuni hih kat kong lah pen a mawkna kong lah hi lo hi. Teci dingah kong lak hi. Ni khat ni tak ciang hih munah paina tungtawna Pasian in ka innkuan sung hotkhiatna hong pia cih hong om ngeingei ding hi. Ka tanu ka tapa Harvard University a kahna hih mun pan hi na cih ni hong tung ding hi. Na pasal na zi biakinn a teci hong panna na mu dinga tua ni tak ciang hihte na mu kik ding hi. Tuni a pai khin zong tampi tak om hang. Tampi tak om hang. A pai nai lote, a bawl nai lote hong challenge nuam ing. Tuni a kin panin ka bawl ding hi ci-a khentatna na neih leh hong dingto in. Siangtakin ki-apna neih kei leh tua pen i ki-apna in eite hong tawsawnna hi. Na deih hiam, na deih kei hiam? Bangzah in manpha tel hi a, a kisa nai lote. Tuni-in a khensat ding hiam? I mitte sin hi. Vekpi in dingto khawm ni. A pai nai lo ama tuni-in ah khentatna nei ing. Tua kipanin ah Topa adingin mun khat bawl ning. Na lunggulh leh tuni a mai-ah pai in ki-ap in. Ni khat ni ciang Topa in teci limci hong bawl hong pia ding hi. Upna tawh kalsuan ni a, i ki-apna in tuni-in ah ni khat ni ciang i teci panna hi ngiat ding hi. A hun a tun ciangin tua nupinu kumpi inn ah hong pai a, ama i inn le lote a ngen ding hong pai hi. Tua laitak lian le a minute a second kuatti lianin kumpipa in ah Gehazi kiangah Elisha i na lamdang septe a dot laitak hi a, tua mun laitakin tua nu hong tung geih lian hi. Tunin citizen vai tawh lunghimawh na hiam? Kumpi lamah hih munah thupha piak kik dekcek ciangin numeinu kiangah tu-in ah Elisha kudai va pai hi. Ahi zong Elisha in a nasempa pen koi a sawl? Kumpi inn ah va sawl hi. Na UN vai, ahih kei leh na citizen vai na lungkham hiam? Tunin hih munah ahih kei leh Pasian ading inn khat na koih leh Topa in ah a hun a ni a kituak lianin ah a vantung mite na sawl thei a, nang hong sit ding sit nite tungah hehpihna a pia thei, a omsak thei Pasian hi. Numeinu in ah a vanteng a inn a lo ngen kik ding a, a pai laitak leh Gehazi in ah kumpipa kiangah a nasepte a gen laitak kituak sitset. Tua tak ciangin bang ci? Kumpipa in ah a inn a lo teng bek hi lo, a nusiat ni a kipan kum 7 sung a piang ding teng tak pia thuah lai hi. Halleluiah. Tunin bangzah ta in manpha? Ama dingah inn khat i bawlna in bangzah ta in manpha? I theih loh hangin ah amah in kumpi inn dongah na a na sem thei Topa hi. Kumpite lungsim a hei thei Topa hi. Inn lamah na zi na ta lasapna, na nu na pa lasapna a hek thei Pasian hi. Nang hih teng pan ama ding inn khat na lam nak leh aman a vantung mite a sawl thei Pasian hi. Tuni tua bang a lungkham mi na om uh hiam? A mai-ah pai un. Tuni mahmah hih munah ama ding room khat hong bawlsak un. Tua in na haksatna munah a vantung mite a na sawlna hi ngiat ding hi. Gentheih haksatna, natna satna om, na om kha hiam? Topa khephu hong zuan in. Tuni Topa khephu hong a ama ding na bawl nak leh, a si panin Hih mun panin na nuntakna lametna om lo, natna satna tawh hih mun nong zot tak ciangin Topa in hih mun na bawl a, a mun na bawl tak ciangin hih mun panin a damsa in hong ciahsak thei Topa hi. Shunem numeinu in a misi a room sungah koih a, a hiang a lak kik tak ciangin a hingin la kik hi. Na lungkhamna hiam tampi in a mai-ah puak in, lungdamna lametna tawh hong ciah kiksak thei Topa hi. Halleluiah. I hih bangbangin Topa mai zong ni. A ngeite bang hi loin, kam bek tawh hi loin, lasakna ciang bek hi loin, a thuk zaw, a zai zaw, a sang zaw in tuni Topa maipha zong ni. Halleluiah.